قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستغفره ونستعينه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу дин къардашларым, инг аввал барыгъызны да къутламагъа сюемен бизин алдыбызгъа гелип турагъан бу сыйлы зувап айлар булан. Минг макътавлар болсун Аллагьу Таалагъа, бизге булай сыйлы айлар берген саялыгъа. Сыйлы зувап айлар, къардашлар, башлана, иншааллагь, ювукъ арада Ражаб ай, биринчи бу сыйлы уьч де айны, зувап айланы биринчиси Ражаб ай. Шу Ражаб айны аввалы, иншааллагь, болажакъ 29-унда, арбагюн. Иншааллагь, уллу гече болажакъ 28-инде, талатгюн, Аллагь буюрса, къардашлар. Бу сыйлы айланы, аявлу дин къардашларым, Аллагьу Таала бизге бергендир. Бизин умметни оьмюрлери къысгъа, ибадатлары заиф. Шолай болса да, Къуранда Аллагь бизин умметни гьакъындан айтгъан: بسم الله الرحمن الرحيم. كنتم خير أمة أخرجت للناس. Адамлагъа чыгъарылгъан алдагъы умметлени барыны да арасында сиз лап да яхшы уммет болдугъуз деп айта. Адам яхшы бола Аллагь янында, Аллагьгъа ибадаты, ихласы, таза искренности кёп болгъан чакъы, адамны Аллагьгъа ювукълугъу, яхшы болмакълыгъы шону булан оьлчене, къардашлар. Бизин умметни оьмюрю къысгъа болгъангъа гёре, ибадаты да къысгъадыр. Оьмюрю къысгъа буса да, ибадаты къысгъа буса да, умметлени арасында бизин сыйламакълыкъ саялы Аллагь бизге шулай сыйлы айлар, шо сыйлы айланы ичинде сыйлы гюнлер, сыйлы гечелер берип, аз-маз ибадат булан да Аллагь бизин даражаларыбызны гётермек учун оьзюню рагьмусу булан, чомартлыгъы булан берген сыйлы айлардыр, къардашлар, бизин уьстюбюзге гелип турагъан шу айлар. Ражаб айда этилинген ибадат 70 керен артыкъ бола башгъа айларда этилинген ибадатдан эсе. Шагьбан айны ичинде этилинген ибадат 700 керен артыкъ боладыр башгъа айлардан эсе. Рамазан айны ичинде этилинген ибадат 1000 керен артыкъ боладыр башгъа айлардан эсе. Шо саялыгъа белсенмеге тарыкъ. Гючюбюзню, вакътибизни къызгъанмай, оьзюбюзню аямай дегенлей, Аллагь берген шу сыйлы айланы сыйламагъа тарыкъ, къардашларым, яхшы амаллар булан. Ражаб ай бир, не мисалына гелтирсек, Ражаб ай бир топуракъгъа урлукъ ташлайгъан айдыр деп айта, къардашлар. Шагьбан ай шо ташлагъан урлугъубузну сугъарагъан айдыр. Рамазан ай гелген гелимни жыягъан айдыр деп айта. Ражаб къаркъараларыбызны гюнагьлардан тазалай. Шагьбан юреклерибизни тазалай. Рамазан, иншааллагь, ругьларыбызны тазалап, Аллагьны ягъында оьр даражалагъа етишдирте бизин, къардашлар. Шо саялы бу Шагьбан, Ражаб айдан окъ гьазирлик гёрюп, шо сыйлы къонакъ Рамазан ай, шогъар гьазирлик гёрмек учун берилеген бир сыйлы вакътилер, сыйлы гечелер, къардашларым, бу Миъраж гечелер, сонг Бараат гечелер, Къадыр гечелер. Аллагь оьзюню чомартлыгъы булан берип къойгъан бизге бир уллу байрамлар, къардашлар, бизге. Уллу гече айрокъда, къардашлар, бизде юрюлюп тура, арив айда юрюлеген савлар, биз оьлгенлени унутмайбыз. Оьлюлени уьстюне зияратгъа юрюйбюз, къабурлагъа барабыз. Ата-анабызны уьстюне барып дуалар этебиз, къардашлар. Шону гьакъындан бираз эсгережекбиз гьали, иншааллагь. Шу къабурлагъа бармакъ деп айтагъан иш, зиярат, шу, къардашлар, суннатдыр эргишилеге. Къабурлагъа эргишилер бармагъа тарыкъ. Къатынгишилеге бакъгъан якъдан шу къабурлагъа бармакъ карагьатдыр. Суннат деген зат, этсе яхшы, этсе савап бола, этмесе де гюнагь болмайгъан зат. Карагьат деп айтгъан зат, этмесе яхшы, амма этсе де гюнагь болмайдыр деп айтагъан маънадагъы зат. Къатынлагъа къабурлагъа бармай къалмакъ яхшы, уьюнде ийис тюшюрюп, уьюнде садагъа этип, Къуран аятлар охуп, тапшуруп, бу гечелени, бу сыйлы уллу гечелени къатын гишилер де билмеге тарыкъ, юрютмеге тарыкъ. Амма къабурлагъа бара деп айтагъан масъала бизге, эргишилеге, суннат этип салынгъан зияратдыр, къардашлар. Гьалиги къатынлар барагъан кюйню айтсакъ, шо карагьатлыкъдан да оьтюп, кёбюсю гьарамгъа тюше. Неге тюше? Неге тюгюл эсе, эдеби ёкъ. Къайда барагъанын унута. Оруслар барагъандайын къабурлагъа билегин ачып, топурагъа гиймей. Сиз билесиз, къатын гишилер авраты ачылса, къатын гишини бетден де, эки де къолуну бувунларындан да къайры ери ачылса, шо ерге, къардашлар, рагьматны малайиклери болмай, шо ерде къачып гете. Шо къатын гишини авраты ачылмакълыкъдан уялып, шону берекетсизлигинден рагьматны малайиклери къача. Шо саялы гьалиги къатынлар, уьйдеги къатынларыгъызгъа, къызларыгъызгъа айтыгъыз, къабурлагъа бармасын, барып бажармай. Бажармагъан затны этмей къойса яхшы бола. Олар бизин уллу аналарыбыз этегендей, арив ийис тюшюрюп, айтаман, чакълы гетеми, адамлар ашама не сюе, арив ашлар этип, авул-хоншу, дос-къардашлагъа уьлешип, шо оьлген ругьундан атап, она шо ишни юрютсюн къатын гишилер. Оьзлер бажарагъан, билеген ишни. Амма биз, эргишилер, юрюйюк, иншаллагь, къабурлагъа, оьлюлерибизге зиярат. Оьлюлеге зияратгъа бармакълыкъны токъташдырадыр имам Гьаким, имам Ибну Мажа, рагьимагьумаллагь. Булар экиси де гьадисни имамлары. Булар айтагъан гьадиси, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «كنت نهيتكم عن زيارة القبور فزوروها فإنها تذكر الآخرة». Мен сизин къабурлагъа зияратгъа бармагъа гери ургъан эдим. Гьали сиз къабурлагъа зияратгъа барыгъыз, оьлюлеригизге. Оьлюлеге зияратгъа бармакъ ахыратны эсгертедир. Дюньядан арт бердиртедир деп, шулай гьадиси бар Пайхаммар алайгьиссаламны. Ислам динни аввал вакътисинде Маккадагъы къабурларда ханчлар болгъан, шариатгъа, исламгъа къыйышмайгъан ишлер юрюле болгъан, тазалангъынчагъа, ислам дин мекенли гелгинчеге. Шо вакъти Пайхаммар алайгьиссалату вассалам къабурлагъа бармагъыз деп асгьабаланы гери ургъан болгъан. Шоланы барын да тазалап, арив бусурман къабурларда болгъан сонг, Пайхаммар айтгъан: «Гьали сиз къабурлагъа, оьлюлеригиз уьстюне барыгъыз. Шо оьлюлеге баргъан заманда пикру этерсиз: ола, мен де бир гюн шу топуракъгъа гирип ятажакъман, ахыратгъа баражакъман деп айтагъан пикругъузну къозгъайгъан зат, шо оьлюлеге, къабурлагъа сиз зияратгъа барыгъыз», — деп буюргъан Пайхаммарыбыз, къардашлар. Оьлюлеге зияратгъа бармакъ, къардашларым, уьстюне барса, оьлген адам биле. Оьлюлеге зияратгъа баргъан Пайхаммарыбыз да, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Анасы Аминатны уьстюне зияратгъа баргъан Пайхаммарыбыз, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Анасыны къабуруна баргъан заманда Пайхаммар олтуруп, анасыны къабуруну къырыйында дуалар эте туруп, гёзьяшлары агъылып йылады деп айта, къардашлар. Эки якъдагъылар да йылады деп айта. Бу Пайхаммар анасыны къабуруна зияратгъа баргъанлыгъына Муслим, имам Муслим де, имам Гьаким де гелтирген гьадис бар. «زار النبي صلى الله عليه وسلم قبر أمه فبكى وأبكى من حوله», — деп айта. Имам Муслим, уллу, лап да токъташгъан гьадис китап. Пайхаммар анасыны къабуруну уьстюне зияратгъа барды. Пайхаммар оьзю йылады, ону йылайгъанына къарап, эки якъдагъылар да йылады деп айтып эсгере, къардашлар. Оьлюлени уьстюне зияратгъа барма ярамай буса, Пайхаммар бармажакъ. Оьлюлени уьстюне зияратгъа бара болгъан Пайхаммар Бакъи къабурлагъа, Макка, затдагъы, Мадинадагъы межитни къырыйында Бакъи деп айтагъан къабурлар бар. Гьажгъа баргъанлар гёрген ону. Гьар заман шонда зияратгъа сонгу гюнлер, хамис гюнлер айрокъда, Угьудгъа да бара болгъан, сонг затгъа, о Къуба межитге де бара болгъан. Гьасили, Пайхаммар оьлюлени уьстюне зияратгъа юрюген, къардашлар. Огъар гёре гьадис эсгериле Муршиду Саликин деп айтагъан китапда: «ما من أحد يمر بقبر أخيه كان يعرفه في الدنيا فيسلم عليه إلا عرفه», — деп айта. Бир адам оьзюню дюньяда таныйгъан адамыны къабуруну уьстюне барып, зиярат этип, шогъар салам берсе, шо къабурдагъы адам уьстюне гелген адамны таныжакъ деп айта. Пайхаммар къабурлагъа салам берген чи, «السلام عليكم دار قوم من المؤمنين», — деп айта болгъан. Аллагьны сыйлы саламлары, азаплардан къутгъарылмакълыкъ болсун сизге, гьей бусурманланы ахырат абзары, деп Пайхаммар къабурлагъа салам бере болгъан. Салам гьавагъа берилмей чи, билебиз. Салам бериле къабурну ичиндеги адамгъа, шо къабурну ичиндеги адам биз берген саламны эшите, бизин гёре. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны тарихине къарасакъ, токъташгъан китапларда эсгериле, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллам къазаватда оьлген бусурманланы къаркъаралары да бар, оьлген капирлени къаркъаралары да бар. Токътап Пайхаммар эки де оьлген адамланы янына бурулуп къычыргъан: «Гьей, бусурманлар!» – деп къычыргъан. «Гьей, шагьитлер! Аллагь сизге ваъда этген даражаланы, женнетлени сакъ болуп тапдыгъызмы?» – деп къычыргъан. Бусурманлагъа багъып. Бурулуп капирлеге, оьлген капирлени къаркъараларына къычыргъан: «Гьей, капирлер! Аллагь сизге азап булан ваъда этген эди, шо азапны сиз гьакъ герти болуп тапдыгъызмы?» – деп къычыргъан. Асгьабалар къычыраса, олар эшитеми дагъы деп айтгъан. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъан: «Олар сизден де яхшы эшите, тек жавап берип болмай», – деген. Шо биз уьстюне баргъан аталарыбыз, аналарыбыз, къардашлар, савунда биз уьстюне баргъандан артыкъ сююне, биз оьзлени уьстюне баргъанда, шеклик ёкъ. Тек биз сёйлеген затгъа жавап берип болмаса да, эшитме де эшите, гёрме де гёре, йыбанма да йыбана бизин булан, къардашлар. Шо саялы, къардашлар, хасокъда сизге, эргишилеге айтаман, гьатта яшларыгъызны къолундан тутуп, яшларыгъызны да алып да барыгъыз аталарыгъыз, аналарыгъыз уьстюне зияратгъа. Гьатта башгъа юртда гёмюлген буса ата-аналарыгъыз, шоланы уьстюне де барып, шо савунда зияратгъа барып сююндюргенде йимик, шоланы оьлген сонг да уьстюне бара туруп, сююндюре турмагъа тарыкъ, къардашлар. О оьлюлеге зияратгъа бармакъ янгыз оьлюлеге енгиллик болагъандан къайры, уьстюне зияратгъа баргъан адамлагъа да даража бола, къардашларым. Гьадисинде Муршиду Саликин деген китапда гелеген гьадис бу да. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айтгъан: «من زار قبر والديه كل جمعة أو أحدهما فقرأ عندهما يس والقرآن الحكيم غفر الله له بعدد ذلك آية أو حرفا». Ким, деп айтгъан, ата-анасыны къабуруна зияратгъа барса, гьар жума гюн, деп айтгъан. Гьар жума гюн ата-ананы уьстюне зияратгъа барса, шо ата-ананы къырыйында Ясинни охуса, деп айта, Ясин вал Къуръанил Гьакимни охуса, Аллагьу Таала шо авлетге, ата-ананы уьстюне зияратгъа барып Ясин охугъан адамгъа, шо Ясинни ичинде нече аят, нече гьарп бар буса, шону санаву чыгъарып гюнагьларындан гечедир, деп айта. من زار أبويه أو أحدهما في كل جمعة مرة غفر الله له وكان برا لهما, деп айта бир дагъы гьадисде. Ким ата-ананы уьстюне зияратгъа барса, Абу Гьурайратдан гелген гьадис, зияратгъа барса, гьар жума бир керен, гьар жума гюн барса, деп айта, Аллагь шо ата-ананы къабуруна зияратгъа баргъан авлетни гюнагьларындан да гечедир. Ва шо авлет ата-анагъа яхшылыкъ булан къайтарыш этген авлетдир, деп айта. Савунда ата-ананы разилигин алып бажармады буса да, авлетлер бизге, уллу бусакъ да, гиччи бусакъ да, шо оьлген сонг уьстюне бармакълыкъ булан да ата-ананы разилиги боладыр, къардашлар. Юртда мен эс этемен, Халимбекавулда хыйлы адамлар бар, гьар жума гюн къабурлагъа оьрге барып, оьлюлерине зиярат эте, къардашлар. Шо бизин динибизде бек арив макъталынгъан иш. Шо саялы юртдан юртгъа барагъанлагъа онгайсыз буса да, юртда турагъанлар, кёп заманыгъыз гетмей. Бажарагъанлар арив, гьали кёп мутаалимлер бар, юртда Къуран охуп битген гьафизлерибиз бар, мутаалимлерибиз бар. Охуп билеген адамыгъыз бар буса, алып авлетигизни яда инагъыгъызны, яшынг буса да, юрер атаны уьстюне, ананы уьстюне Ясин охуп гелейик деп, барып шо яшлагъа да бир арив уьлгю болур. Сиз де юрюп, шо оьлюлеригизни уьстюне бара туругъуз, къардашлар. Шолай этсек биз, бизин уьстюбюзге де гележек, иншааллагь. Ибну Васиъ деп айтагъан уллу алим, бу гьар жума гюн бара эди деп айта ата-анасыны уьстюне зияратгъа, оьлюлени уьстюне зияратгъа. Оьзю айтма да айта эди: «بلغني أن الموتى يعلمون بزوارهم يوم الجمعة ويوما بعده», – деп айта эди. Магъа етишген, илму якъда бек алим адам болгъан. Айрокъда жума гюн, жума гюнню артындагъы сонггъу гюн оьлюлени уьстюне зияратгъа барса, шолар шексиз кюйде гёре, бек сююне уьстюне гелгенлени деп айтып, шулай магъа етишди деп айта бу. Дагъы дуаларда оьлюлеге хасокъда жума гюн бек сыйлы гюн. Жума гюн оьлюлени алдында айтылына явмул мазид, артгъан гюн, артыкъ гюн, Сыйлы гюн деп айтып, айтылынгъан гюн, къардашлар. Жума гече, жума гюн савлагъа, бизге байрам йимик, оьлгенлеге де байрам. Шу жуманы узагъында этген бизин затларыбыз, этген садагъаларыбыз, дуаларыбыз, охугъан Къуранларыбыз оьлюлеге жума гече, жума гюн хас гьакъда етише, къардашлар. Оьзлер, оьлюлер де жума гечелер дюньягъа гелмеге ихтияр бере деп айта. Барзах деп айтагъан яшавда яшай оьлгенлени ругьлары. Шоланы ругьлары, жанлары жума гечелер, жума гюнлер хас гьакъда оьзлер яшагъан уьйлеге геледир деп айта, къардашлар. وورد أن أرواح المؤمنين تأتي في كل ليلة إلى سماء الدنيا وتقف بحذاء بيوتها وينادي كل واحد منهم بصوت حزين 1000 مرة: يا أهلي وأقاربي وولدي، يا من سكنوا بيوتنا ولبسوا ثيابنا واقتسموا أموالنا، هل منكم من أحد يذكرنا ويتفكر في غربتنا؟ Оьлюлени ругьлары деп айта, гечелер болгъан заманда оьзлер яшагъан ожакъланы къаршыларына гелип токътайдыр деп айта, къардашлар. Бары да ожакъ агьлю жыйылгъан заманда оьлюлер, оьзлени ругьлары, жанлары гелип токътап, оьзлер яшагъан ожакъда токътагъан адамлагъа 1000 керен къычырадыр деп айта. Не деп айтып къычыра? Булар айтагъан сёзлеге къарагъыз, къардашлар, юреклени йибите. Булар айтадыр: «Гьей, бизин агьлюбюз, гьей, бизин ювукъ къардашларыбыз, гьей, бизин авлетлерибиз, гьей, бизин ожакъларда яшайгъан адамлар, гьей, бизин опуракъларыбызны гийгенлер, гьей, бизин малларыбызны пайлагъанлар, сизин арагъызда ёкъму дагъы бизин эсгерегенлер, бизин гьалыбызны пикру этегенлер? ونحن في سجن طويل, биз чи кёп узакъ туснакъгъа гиргенбиз, кёп къатты ерде токътагъанбыз, чыгъып болмайгъан ердебиз. فارحمونا يرحمكم الله. Сиз бизге рагьму этигиз, Аллагь рагьму этгирлер сизге. ولا تبخلوا علينا, бизге этеген яхшылыгъыгъызны къызгъанмагъыз. قبل أن تصيروا مثلنا, бизин йимик шу тар ерге гирип къалгъынчагъа. يا عباد الله, гьей Аллагьны къуллары, إن الفضل الذي في أيديكم, сизин бугюн къолугъуздагъы эркинликлер, كان في أيدينا, бизин къолларыбызда, бизин ихтиярларыбызда да бар эди. وكنا لا ننفق منه في سبيل الله. Биз де сизин йимик хантав эдик, сизин йимик къапул эдик. Аллагь ёлунда бизин къолубуздагъы эркинликлени къолламадыкъ. وحسابه ووباله علينا. О этмегенлигибизни гьисап-суалы, ону къыйынлыгъы, ону балагьы бизин уьстюбюзде бугюн. والمنفعة لغيرنا. Амма биз къызгъанып, ончакъы топлап сакълагъан затыбызны пайдасын башгъалар гёрюп тура, къыйынлыгъын биз гёрюп турабыз. Гьей, дюньядагъылар, сиз эс табыгъыз деп къычырадыр деп айта оьлгенлер, къардашлар. فإن لم تنصرف الأرواح بشيء, эгер де шоланы ругьлары деп айта, шунча 1000 керенлер оьзлер яшагъан ожакълагъа багъып къычыргъан заманда, дюнья агьлюден оьзлерин эсгерегенлер болмаса, бир затсыз къайтса, فتنصرف بالحسرة والحرمان, олар къайтадыр бек гьёкюнген кюйде, бек пашман кюйде, бек магьрюм кюйде къайтадыр деп айта, къардашлар. Шо саялы, аявлу дин къардашларым, барыбызны да бар оьлгенлерибиз. Барыбызны да аталарыбыз, аналарыбыз, уллу аталарыбыз, уллу аналарыбыз, аявлуларыбыздан айрылмагъан бирибиз де ёкъдур. Дюнья шолай зат, къардашларым. Айрылып алып барып къабургъа да басдырып оьлгенлерибизни де, дагъы оланы да эсгермей турсакъ, не болажакъ дагъы, къардашлар? Гёребиз чи, мадрасалагъа, межитлеге этилинеген садагъалагъа урушдургъан заманда, этилинеген зикрулагъа, охулагъан Къуранлагъа урушдургъан заманда, юртда гертиден де хыйлылар бар, алгьамдулиллагь, даим зикру этдирип оьлгенлерине, даим дуагъа къошуп, мадрасагъа даим мутаалимлеге садагъалар этип, оьлюге Къуран охурсан гьари деп айтып тапшуруп, шу ишни юрютегенлер бизин Халимбек авулда нечакъы сюемсен де кёп бар, Аллагьгъа шюкюр, къардашлар. Амма бар, валлагьи, бир керен де оьлюсюн эсгермегенлер де, оланы да унутма ярамай, биз эс тапма тарыкъбыз. Агьмат, Мугьаммат, Вали, Агьмат, Фатиматны ата-анасына шу сыйлы гечелер, жума гечелер, жума гюнлер агъылып, нюр болуп къабуруна, кёп уллу ахыратдагъы, женнетдеги ниъматлар гелеген заманда, сени атанг, эй садагъа этмейген адам, сени атанг, сени ананг къарап шолагъа телмирмесми дагъы? Олар да къойгъан чы артындан авлет. Оьлюлерин эсгермейгенлер, сизге ата-ана къыйын тёкмедими? Анагъыз 9 ай къурсакъда гётермедими? Кёп гечелер юхудан айрылып сени уьстюнгде оьсдюрмедими? Опурагъынгны жувмадымы? Насынгны тазаламадымы? Атанг аз къыйын тёкдюмю сени оьсдюрмек учун? Оьзю къатгъан ашны ашап, йымышакъ ашны ашатмадымы сагъа? Къолунгдан тутуп ойнатмадымы, алып айланмадымы аталарыгъыз? Неге биз бугюн унутабыз шо бизге шунчакъы яхшылыкъ этген аталарыбыз болуп, аналарыбыз болуп оьлгенлерибиз, неге бугюн биз унутабыз, къардашлар? Унутма ярамай оланы, аявлу дин къардашларым. Олар гертиден де бугюн бир затны да алышдырып болмайгъан ерге гирип ятгъан, къардашлар. Бугюн бизин къолубузда алышдырмагъа да, тюзленмеге де, тюз ёлгъа тюшмеге де, оьлюлеге кёмек этмеге де, малыбызны ихтияры да къолубузда, яшавубузну ихтияры да Аллагь берген чакъы вакъти биз оьзюбюзню болабыз, оьзюбюз сюйген кюйде юрютюп, альгьамдулиллагь. Я биз де гелип шо танавубузну къаплап, шо топуракъгъа да, шо тар къабургъа да, шонда гирген заманда, къардашларым, шо гюн биз де гьёкюнежегибизге шеклик ёкъ, валлагьи, шеклик ёкъ, къардашлар. Бизин аталарыбыз да шолай бугюн нечакъы этгенлери де, дагъы да этген буса эди деп гьёкюнедир, этмегенлер чи неге этмедим деп гьёкюнмей нечик къалсын, къардашлар? Шо саялы бугюн оьлгенлерибизни эсгерейик. Шу сыйлы айлар, сыйлы гюнлер, зикрулар этдирейик, уьйде дуалар этейик. فإن لم تقدروا على ذلك فبآية من كتاب الله، فإن لم تعلموا شيئا من كتاب الله فادعوا بالمغفرة والرحمة فقد وعدكم بالإجابة, деп айта. Сиз садагъалар этигиз, дей Пайхаммар, айта. Оьзюгюзню башыгъыздан атап, савларыгъызны башындан атап, оьлгенлеригизни ругьларындан атап садагъалар этигиз, негетлер этип. Садагъалар этмеге дагъы зат болмай бусагъыз, бир ичме сув берип сама садагъа этигиз сув булан, деп айта. Сув берип садагъа этме де бажарылмай буса, бир Къуран аят охуп сама оьлюлеригизге тапшуругъуз, деп айта. Къуран аят охуп бажармай бусагъыз, я къолларыгъызны гётерип дуа сама этигиз, аталарыгъыз, аналарыгъыздан, оьлгенлеригизден Аллагь гечсин деп айтып. Аллагь чы ваъда этип, сёз берип тура Къуранда: «ادعوني أستجب لكم», – деп айта. Сиз дуа этигиз, мен сизге жавап берирмен деп айта Аллагь. Шу оьлюлеригизни дуаларыгъыздан сама айырмагъыз деп уьйрете бизге бийибиз Мугьаммад саллаллагьу алайгьи ва саллам, къардашлар. О саялы, аявлу дин къардашларым, аввал магъа, сонг сизге, барыбызгъа да Аллагь тавфикъ берсин. Бу эркин дюньяда эркинликге алданмай, хантав болмай, къапул болмай, оьлюлени уьстюне де бара турмагъа, уьйден туруп да садагъалар эте турмагъа, зияратлар да эте турмагъа, зикрулар да этдире турмагъа, оьзюбюз де этип тапшура турмагъа Аллагь тавфикъ берсин бизге. Бу сыйлы ай гелеген, айрокъда бу айларда оьлюлеге айрокъда этилинген ибадат 70 керен, 700 керен, 1000 керен артылып етишежек, къардашларым. Бу сыйлы ай, Ражаб ай, Пайхаммар алайгьиссалам айта: «رجب شهر الله وشعبان شهري ورمضان شهر أمتي». Ражаб Аллагьны айыдыр, Шаъбан ай мени айымдыр, Рамазан ай мени умметимни айыдыр деп айта. Аллагьны сыйлы айы Ражаб ай, Мугьаррам айланы бирисидир, Ашгьурул Гьарамланы, шоланы бирисидир. Сыйлы ай, къардашлар, шу айны болгъан чакъы ибадатдан оьтгерейик. Нечик ибадатлар этилине? Гьадисде Пайхаммар алайгьиссалату вассалам эсгере, Дурратун Насигьин деген китапда эсгериле: «من اغتسل أول رجب وأوسطه وآخره، من اغتسل في أول رجب وأوسطه وآخره خرج من ذنوبه كيوم ولدته أمه». Ким Ражаб айны биринчи башында да, ортасында да, ахырында да киринсе деп айта, чархын чайса, мен негет этдим шу сыйлы Ражаб айгъа таза кюйде гирмеге, шу сыйлы Ражаб айны сюннет киринивюн киринмеге деп айтып, шолай негет булан арив киринме де киринип, биринчи гече къаркъарасын тазаласа, ортасында да киринсе, шо негет булан Ражаб айны гьюрметинден, ахырында да киринсе, шо адам анадан тувгъандай йимик гюнагьларындан чайыладыр деп айта, къардашлар. Биринчи гече арив киринме де киринип, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «إذا كان أول ليلة من رجب اطلع الله عز وجل فيها على أمتي فيغفر للمذنبين ويكرم التائبين ويقرب الذاكرين ويواصل المجتهدين، فمن قام تلك الليلة أصبح مغفورا له، ومن صام ذلك الشهر ناداه الله تعالى: عبدي قد وجب حقك علي، فاسألني وعزتي وجلالي لا رددت لك دعاء، وأن وأنت جاري تحت عرشي، وأنت حبيبي من خلقي، وأنت الكريم علي، أبشر بيني وبينك». Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта, Ражаб айны биринчи гечесинде деп айта, оьр болгъан, сыйлы болгъан Есибиз Аллагьу Таала рагьмулу гёзю булан умметиме къарайдыр. Гюнагьлыланы гюнагьларындан гечедир. Тавбачыланы тавбаларын къабул этип сыйлайдыр. Зикручуланы оьзюгер ювукъ этедир. Ким шо Ражаб айны биринчи гечесин юхламай, ибадат булан оьтгерсе, оьзюнден гечилген кюйде эртен этер шо адам. Ким шо Ражаб айны барын да оразасын тутса, Ражаб айны ахырынчы гюнюнде шо ораза тутгъан адамлагъа Есибиз Аллагь багъып къычырадыр: «Гьей, мени къулум, гьали сен тилевюнгню мен жавапсыз къоймасман. Сен мени хоншумсан аршны ягъында. Сен мени досумсан халкъны арасында. Сен сыйлы къулумсан мени. Сени де, мени де арамдагъы шу сыйлылыкъ саялы сен сююн», — деп айтып, Ражаб айны оразасын тутгъан адамгъа Есибиз, къудратланы Есиси Аллагь шулай сёйлейдир, къардашлар. Бу айлардан сыйлы ай къайда болур? Бизин бир гюнагьлы, зайып къулгъа Аллагь Есибиз шу бир ай ораза тутуп къойгъан деп айтып, гьабибимсен, досумсан, сыйлы къулумсан, тиле менден, мен сени тилевюнгню къабул этемен. Мен энди сагъа борчлу къалдым деп айтып, Аллагь айтдырмакъ бизге, къардашлар, шо уллу даража тюгюлмю дагъы? Биринчи гечесини юхламай оьтгерген адам, гьадисде эсгериле, шо адамны юрегиндеги иман оьлмежек, оьзю оьлюп къалмай туруп деп айта. Адамланы талайсызланы къаркъарасындан жаны чыкъгъынчагъа юрегиндеги иманы сёнюп, имансыз оьлюп къалмакълыкъ булан къоркъунч бар. Шо Ражаб айны биринчи гечесини ибадатын юрютген адамны шо юрегиндеги иман сав кюйде гетежек шу дюньяда Аллагьны эсгере туруп, иншааллагь. Къардашлар, айрокъда бу Ражаб айны биринчи жума гечесини гьакъында да кёп узун гьадис бар. Муну гьар йылда эсгеремен мен. Болса да шу гьадис бек, затны, Абдулкъадир Гилани къуддиса сирругьуну китабында, Ал-Гъуния деп айтагъан китапда бек сыйлы кюйде эсгерген шу гьадисни, къардашлар. Шу биринчи жума гечесин Ражаб айны. Шо гече деп айта, кёкде бир малайик де къалмайгъан кюйде, бары да малайиклер жыйылып, Каъба уьюню эки янында бола ибадатда. Эртен бола туруп Аллагь оьзюню малайиклерини къастын, мурадын яхшы биле буса да, Аллагь айта деп айта: «Гьей, мени малайиклерим, сиз не сюесиз? Мурадыгъызны айтыгъыз», — деп айта дей о малайиклеге. О заман малайиклер айтадыр деп айта: «Раббана, гьажатуна илайк ан тагъфира ли сувами Ражаб». Фаякъулуллагьу: «Къад фаалту залик». Малайиклеге: «Сизин мурадыгъыз недир?» — деп Аллагь сорагъан заманда, малайиклер айтадыр деп айта: «Есибиз Аллагь, биз бугюн барыбыз да жыйылгъанбыз бир мурат булан, шо мурадыбыз да бизин шу Ражаб айны сыйлагъан», — деп айта малайиклер. Аллагь айтадыр: «Гьей, мени сыйлы малайиклерим, сизин дуагъызны мен къабул этдим, шолардан мен гечдим», — деп айтадыр биринчи жума гечесинде, къардашлар. Шу малайиклени дуасына гирме къаст этейик. Гьали болгъунча бар эди буса арабызда гьарамгъа гирип къалагъанлар, гьарамлардан чыгъайыкъ. Асилик этегенлер, ички ичегенлер, папирос тартагъанлар, къыдырагъанлар, гишини артындан сёйлейгенлер, шулай затны юрютегенлер, шуланы къоймагъа къаст этип, шулардан айрылайыкъ, къардашлар. Ички сатагъанлар болуп, халкъны адашдырагъан ишлени этегенлер болуп, шуланы токътатайыкъ, къардашларым. Шу айлар, шу айгъа оьзлер малайиклер гёресиз, нечик гьашыкъ, нечик гьюрмет эте, къардашларым. Шо саялы юрек тутгъанлардан юреклени гечдирип, бирев-биревден гечип, тил тутгъанлар, учгъунлар, тил тутгъанлар бар буса, сёйлеп, муна шу болгъанча шу айгъа, Аллагь, къардашлар, бир арив, бир таза кюйде, арив къастлар булан, Аллагьны рагьмусун умут этип, Пайхаммарны шафаатын умут этип, шу айларда сама мен Аллагьны разилигин аламан деп белсенип, намазлагъа юрюп, жамаатлагъа юрюп, жумалагъа белсенип, къардашлар, шу айланы бош къалмайыкъ шу ай. Къалажакъбыз шу айлардан къуру къалып къалсакъ, къардашлар. Аллагьу Таала тавфикъ берсин авлалмагъа, сонг сизге, бары да бусурманлагъа да, къардашларым, шу уьстюбюзге гелип турагъан шу сыйлы айланы сыйламагъа. Шу сыйлы айланы сыйлап, сыйлы Аллагьны уллу ниъматлы женнетлерин, сыйлы Аллагьны сыйлы разилигин къазанагъан талайлы къуллардан болмагъа, авлалмагъа, сонг сизге, барыгъызгъа да Аллагь насип этсин, я Аллагь, къардашлар. Кёп узакъ этмейим, Ражаб айны гьакъындан, иншааллагь, дагъы жумаларда эсгерербиз. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь.